una interfase, tiene un DB, no sé, un DB9, un DB15, un DB24, no sé, no estoy muy al tanto de la ficha esa, pero sí, mediante la interfase lo lleva a la pantalla de la computadora y lo ve en forma gigante. Cuestión de Guillermo. ¿Cómo es que Franco de usted y esto que uno dice? Ya, presupone que eso tiene que estar, ¿no? Está buenísimo, Franco, está buenísimo. Claro, porque es una gran ayuda, ¿no? Con mayor precisión ahí, por un monitor del tamaño que los tiene, bueno, 50, pero realmente cosas interesantes, ¿no? Son muy interesantes. Bueno, Franco, la seguimos el otro fin de semana, ya sea a la mañana o a la tarde, no hay problema, seguimos aquí hablando. Y lo voy a escuchar, Franco, y vuelvo para el saludo de